A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa bibarakatihi, amin ya rabbal alamin. Sifat yang kelima, qiyamuhu binafsih, berdiri sendirinya Allah. Sifat yang kelima bak Allah, sifat yang jidong bak zat Allah, yang hanjeuet tapisahkan melalui ilmu akal geutanyoe, wajéb taiktikeuet sifat Allah Ta'ala nyoe, qiyamuhu binafsih, dong Allah dengan sendirinya. Kon makna dong ulée u ateueh, gaki u yup. Kon makna dong idong ngon gaki. Allah hana gaki. Allah hana ulée. Makna daripada berdiri sendirinya dong Allah dengan dong droe. Ya. Nyoe keuh penjelasan nibak saat nyoe, wajéb Allah Ta'ala itu bersifat dengan qiyamuhu binafsih. Artinya, berdiri sendirinya. Mustahil, han dirumpok lé akal bahwa Allah berdiri dengan lainnya. Wajéb berdiri dengan sendirinya, mustahil berdiri dengan lainnya. Peue makna, Teungku? Adapun makna berdiri dengan sendirinya itu, yaitu keadaan Allah Ta'ala itu tiada berkehendak Ia kepada tempat dan tiada berkehendak kepada yang menjadikannya Allah. Nyan makna qiyamuhu binafsih, taboh makna berdiri dengan sendirinya, artinya Allah Ta'ala hana peureulée keu nyang peujeuet. Artinya, Allah Ta'ala hana soe peujeuet. Nyan makna. Nyang keudua makna jih, Allah Ta'ala hana peureulée keu zat nyang laén. Peujeuet, Teungku? Karena nyang peureulée keu zat laén sifeuet. Sifeuet jipeureulée keu zat. Meunyoe Allah Ta'ala tapeugah peureulée keu zat laén, berarti Allah sifeuet. Padahai taneuk peugah nyoe Allah Ta'ala zat, geumeusifeuet dengan qiyamuhu binafsih. Nyang keempat, ya? Ha. Keempat, ya? Nyan pengertian daripada qiyamuhu binafsih. Ka. Kemudian bermula dalil akal. Secara akal membuktikan atasnya, yaitu bahwasanya jikalau Ia tiada berdiri dengan sendirinya, tentu saja Dia berdiri kepada lainnya. Maka yang demikian itu membawa Ia kepada bahru pula. Artinya, meunyoe tapeugah Allah Ta'ala hana geudong dengan dong droe, dong dengan nyang laén. Artinya, Allah Ta'ala peureulée kepada nyang laén yang menjadikannya. Berarti Allah Ta'ala nyan bahru. Karena sesuatu yang peureulée kepada yang menciptakan, berarti itu bahru. Bahru nyang peureulée kepada nyang peujeuet. Ha, Allah Ta'ala pencipta. Ha, ibarat neuk kheun bahasa Aceh. Peujeuet. Peuneujeuet. Kon. Peuneujeuet. Allah Ta'ala tukang peujeuet. Engkeu bak tatamah tukang tu. Ha? Peuneujeuet tanyoe. Allah Ta'ala nyang peujeuet. Ha, tanyoe peuneujeuet. Allah Ta'ala nyang peujeuet. Ha, tanyoe peuneujeuet. Nyan ban. Dan keadaan Allah Ta'ala bahru meunyoe tapeugah mustahil dengan keterangan yang telah lalu ia, maka tetaplah Allah Ta'ala itu berdiri dengan sendirinya, yaitu bersifat dengan qiyamuhu binafsih. Ya. Qiyamuhu binafsih, yaitu hana peureulée Allah Ta'ala kepada nyang peujeuet dan Allah Ta'ala hana peureulée kepada zat nyang laén. Karena nyang peureulée kepada zat nyang laén, itulah sifat. Nyang peureulée kepada nyang peujeuet, itulah bahru. Ya. Kemudian selanjutnya dalil nakli, yaitu firman Allah Ta'ala, "Innallaha laghaniyun 'anil 'alamin." Artinya, bahwa Allah Ta'ala itu terkaya daripada sekalian alam. Peue arti? Allah Ta'ala hana peureulée keu bandum alam. Terkaya. Makna terkaya peue? Hana peureulée. Terkaya daripada makhluk, hana peureulée kepada makhluk Allah Ta'ala. Nyan makna terkaya. Nyan arti qiyamu binafsih. Wallahu a'lam.